c'est monsieur Slim Martin au caron, s'il vous plaît. À la contrebasse, en personne venue de Nevers, monsieur Big Charly, s'il vous plaît. À la guitare pour vous ce soir, et au chant, on l'applaudit bien fort pour vous ce soir, c'est Little Shop. Alors les Big Charly, c'est de la musique, c'est plusieurs styles de musique, mais c'est trois styles surtout. C'est du roots, du rock et du reggae. Ok? Il va falloir le dire avec nous. Je commence le premier. Du roots, du rock et du reggae. On fait du roots, du rock et du reggae. On fait du roots, du rock et du reggae. On fait du roots, du rock et du reggae. On fait du roots, du rock et du reggae. On fait du roots, du rock et du reggae. Merci.